аӡы еиҳа ихыҵаулоуп, ацара баҿуп. Иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара уарада. Уажәшьҭа адҵа анагӡара балагароуп. Амра ашәахәақәа ҳақәыҷҷо ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуеит Афон Ҿыц ақалақь аҿы, араҟа илахҿыху аԥсшьарахқәа руак ҳаԥшааит, аха уи арбану макьана ишәасҳәаӡом, зны ҳасас дызусҭоу еилышәкаароуп. Бзиара шәымаз зегьы, сара исыхьӡуп Алиона, скабниаԥҳауп. Сара аԥсшәа ззымдыруа зегьы аԥсышәала ацәажәашьа дсырҵоит. Иахьа Хамидан аԥхьара сылҭеит адырраҭара «Сара исылшоит» ахь. Исзыԥшу макьана исыздыруам, аха сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшуп. Акызаҵәык анцәа сиҳәоит, маҭык сыдмыркындаз, уаҳа сзыцәшәо акгьы ыҟаӡам. Иара амаҭ ахадагьы сацәшәаны ҳәа акәым, аха сгәы иаҭахым. Зхы зтәу уаҩы маҭ икны шәаҳахьоу. Ҳдәықәлап. Алиона, бзиала баауеит ҳдырраҭарахь. Бзиара збаша, Хамида. Ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Даараӡа ибзиоуп. Алиона, уажәы бареи сареи анышә ҳақәтәоит. Хамидан, сара аӡсашьа сыздырӡом, иара уақәгәыӷратәы иҟоу? Сыздырӡом, аха иԥаҳшәароуп. Аӡсашьагьы ԥҳарҵоит. Даара сгәыӷуеит. Амала ари акәӡам, ари ҳақәтәоуп. Алиона, быхиоума? Ҳдәықәлап, бнапы сануп. Аиаиаиаи, шәаанкыл, шәаанкыл! Алиона. Ашьха, ашьха, шәаанкыл, ашьха, шәаанкыл! Ашьхыцқәа брызшәома? Уи ицеит, ицеит, ааи. Саныхәыҷыз абраҵәҟьа исыцҳахьан, абра сҿы сылақәа зегь чны, убри асахьа абыржәгь сыла ихагылоуп. Сашәара бымоуп, усума? Ҳа, иааҳаԥхьазшәа ишааиз бымбаӡои? Иаҳзеилыбҳәар сҭахуп, быԥсшьара аамҭа шԥабхықәу? Сыԥсшьара аамҭазы сара схала аҟазаара бзиа збоит аҵыхәтәантәи аамҭазы, избан акәзар аусуреи сареи убасҟак ҳаилыхоит. Аԥсабара санамадоугьы бзиа збоит, уажәы-уажәы саҭалоит, нас ауахәама иԥшьоу аҭыԥқәа, еиҳарак Драндатәи ауахәама, уа иҭынчроуп, шьыжьы уцар, хәбаҽханӡагьы уа сынтәа уҟоуп адәаҿы. Абас исхызгоит аҵыхәтәантәи аамҭазы. Аекстремалтә ԥсшьарахқәа рахьынтә бгәы иақәшәо ҳәа акрыҟоума? Насгьы бзыцәшәои? Екстремалтә ԥсшьарақәа рахь, иара аӡсашьа шысзымдыруагьы, иҟоу акы сыҩсыжьыр сҭахӡам, убри агироскутер сақәтәан, амшын схылон схала. Абас екстремалтә ԥсшьара ҳәа уаҳа аҽы. Саныхәыҷыз аҽқәа рықәтәара бзиа збон, иахьа уажәыгьы аҽы ахьызбо сақәтәан хәыҷык саҩында схәо сыҟоуп, аха иурҭаӡом. Ҳәит, аӡсашьа быздырӡом ҳәа. Ааи, абра уажәы, абра ҳахҭатәоу ишԥаҟоу бгәалаҟазаара? Сгәаҭыԥаҿ иҟаӡам, аха даара сшәықәгәыӷуеит. Бааи, бара ажәҩақәа хәыҷык иаҵаԥшьы. Исзышьҭыхроу? Ой. Иауеит, ибаиеи? Амала аӡарахь иҭамуцәан. Мамоу, арахь аума иахьаз? Ажәҩақәа ибзианы иаҵаԥшьо. Да? Ааи. Уамоу? Шәаасԥырхагамхан. Ааи! Аӡы иаҳа ихыҵаулоу ацара баҿуп, аӡсашьагьы бҵар бҭахуп, излазбо ала. Ус акәзар, сгьежьуеит. Шәгәы ҭашәымкааит. Сара уаҳа, ари сарааԥсеит, сара уаҳа сзышьаӡом. Исыргьежьуеит. Алиона, араҟа маҷӡак ҳаԥсы ҳшьеит, уажәшьҭа иаамҭоуп адҵа быдгылара. Иарбан адҵоу исышәҭоу? Акрыҭира аус бышԥазыҟоу? Акы сыԥсаӡам. Уажәы уи аус базаҳгоит, Алиона. Ауааԥсыра уажәыҵәҟьа зегь бҳарбоит, амала зны ара ҳанымхьааит. быҽкамыжькәа. Ашьшьыҳәа даанышәкыла абри аҷкәын иахьа. Алиона, абар быдҵа. Уажәы абри аԥсуа маҭәа бшәықәҵоуп, анаҩс аԥсшьаҩцәа адбыԥхьалоит, амаҭәа ршәырҵарц азы аԥара хыршәан. Пату ақәысҵоит аԥсуа маҭәа, аха иара сзышьҭыхру? Бҽазыбшәароуп. Ҳахәаԥшып. Алиона, даараӡа ибналеит. Уажәшьҭа адҵа анагӡара балагароуп. Сара сыбԥырхагахаӡом. Иабаҳақәшәо уажәы сара? Ари са исзышьҭыхуама? Девочки, вы не хотите сфотографироваться? Ари сара исзышьҭыхӡом. Вы не хотите сфотографироваться? Почему? Это ж красиво. Ребята, вы не хотите сфотографироваться? Почему? Это ж красиво. Один кадр. Мальчик-то не хочет сфотографироваться? Один кадр, ребята. Ребята, вы не хотите сфотографироваться? Так тут мало деньга. Девочки, вы не хотите сфотографироваться? Один кадр. Почему? Дядя, вы не хотите сфотографироваться? Сара схәыцит ари адҵа шрышьҭаз. Ой, сара ари конспект иниҳәатәу. Уажәы аус зуа аҷкәын исеилиркааит, ауаа шадыԥхьалатәу, исылшозар гәасҭап. Абан сара исеиԥшу уаҩы даауеит, сналыдгылап. Вы не хотите сфотографироваться? Да. А для этого вы должны заплатить 100 рублей. 100 рублей, хорошо. С удовольствием. В вашей национальной одежде. Ари раԥхьаӡа иақәшаҳаҭызхыз ауаҩ лоуп, убри аҟынтәи лԥара ргьежьны илысҭоит. Спасибо вам огромное, иҭабуп. Спасибо, спасибо вам. Вам понравилось? Да. Вы не хотите сфотографироваться, девочки? Давайте один кадр. Один кадр. А что стоит-то? 200? 100, 100, достаточно 100. Адҵа анагӡара иахьатәи сыдҵақәа зегь реиҳа иуадаҩхеит, ауаа радыԥхьалара даараӡа ицәгьан аиашазы, аха исылшеит аӡәы уеизгьы адыԥхьалара. Алиона, иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп, хәыҷра шықәсқәа бамҩаԥысуаз. Сара схәыҷра шықәсқәа Мықә ақыҭан имҩаԥысуан, сеизҳара зегьы ахьыҟаз уа акәын, ашкол ахьгьы уа сцеит, раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьыҟасҵаз уоуп, аха 10 шықәса анысхыҵ, уажәшьҭа ақалақь ахь ҳаиасит, сҭаацәагьы саргьы, уа иацысҵеит ахәбатәи акласс ахь, актәи ашкол ахь срышьҭит. Баныхәыҷыз еиҳа беилҟьазма уа бҭынчӡа бышԥаҟаз? Насгьы бҭаацәа брыцхраауазма, еиҳаб ақыҭа аусқәа рҿы? Сара иҽсырԥшуазар, саныхәыҷыз иаҳа сеилҟьан, уажә сыҽсырҭынчшәа сыҟоуп. Абри аҩнытә усқәа рацәан ақыҭараҿы азыҳәан, сан сылԥырхагамхарц исгәалашәоит, то есть уажәы-уажәы абри аҩны индәылҵуаз сабду иоума, саб иоума, зегьы срыцылҵон. Абасшәақәа иҟан, нас аамҭа ԥыҭк анҵа сыҽсырҭынчит. Ашкол баналга, иарбан занааҭу иалабхыз? Ашкол саналга, аиашазын, Ҳамидан иахьа ҳколлегацәа хон, ажурналистика занааҭ аласхырц сгәы иҭан, аха убри ашкол саналга ашықәсан иҟаӡамызт, ирыдыркылаӡомызт азы ибжьасыжьит. Анаҩс афилологиатә факультет сҭалеит, аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ, иара уигьы салгеит. Уажәы адҵа быдызгалар сҭахуп, уи адҵа ашәаҳәара иадаҳҳәалоит, исҭахуп ауааԥсыра бнарыдгыланы ашәа дбырҳәарц. Ирдыруа ашәақәа бзиа ирбо. Ибзиоуп. Ус анакәха, ҳоператор ԥсагьы баргьы аус иациҵо. Шәықәла. Дәықәла. Уажәы ауаа рыԥшаара ҳалагоит, ари аус зынӡагьы имариаӡам, аха схы ԥысшәап. Сгәы иаанагоит аԥсшәа здыруа ауаа ҳақәшәап ҳәа. Ҟалома шәак сыцышәҳәар? Ԥсыуа шәак шәара шәгәы иаҭаху. Зегьы еицышәҳәаргьы шәылшоит. Сара саԥсуоуп, сбызшәа аԥсышәоуп, сынхоит Аԥсынра. Нас, нас, иацаҳҵоит. Адунеи иазымкуа бзиабара сымоуп, сыжәлари сыԥсадгьыли рахь. Аҳаҳаи, Аԥсынтәыла! Иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара уарада, уарадеда шәа. Иагмыз аԥсуа игәараҭа, аԥсуа чара уарада, уарадеда шәа. Ауаа сахьынӡарышьҭаз адәыӷбагьы ҳзааит. Џьими Шәманиа иашәақәа жәдыруама, Анатоли Алҭиба, ижәдыруама абри ашәа? Быблақәа рхара далнахит, еицаҳҳәап. Ижәдыруеи? Аиааира, аиааира жәдыруама? Иҵәҟьа ҳзымдыруа. Всё, всё, всё. Мама, мама, мама. Быблақәа рхара далнахит быхара, уаҳа дызбом даҽаӡәы. Быблақәа рыхара, нас? Не помню я. Ибзиоуп, иҭабуп, иҭабуп. Мамзышьха, Мамзышьха, ҳбагәара доуҳа, дықәаҳҵеит ԥыхха, уа уҵаӷа, аӷа. Аиааира, аиааира, ишьҭышьха бирап, Аԥсны ԥшӡа ахақәиҭра шәазықәа наҟа. Ҳашьцәа амхыҵ-аахыҵ зегьы, аҵх ахышәҵа, ҳаниарас ласы. Иҭабуп идуӡӡаны, даараӡа ибзиоуп. Ари адҵанагӡара мариамызт, аԥсшәа здыруаз ауаа аҳәсацәа имаҷҩны иҟан, аха иахьынӡасылшоз схы сԥысшәеит. Алиона, иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп, иахьатәи аамҭаз бнапы злаку. Сара аԥсшәа сзымдыруа, аԥсшәа рҵара саҿуп. Схатәы школ аҟны исымоуп, иахьӡуп иара Александра. Иадҵаало ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы ыҟоуп. Ашкол ахьӡ избан Александра захьӡу? Избан акәзар, Александра сара схаҭа исыхьӡуп, снарҭаҿы иара ахьӡ ауп исырҭаз. Иара ԥсыуа хьӡык сымазгьы, аԥсыуа хьӡык ахысҵон, аха исыхьӡу уиоуп, сыхьӡ ахызар Уажә ҳтелехәаԥшцәа иҳахәаԥшуа, бареи сареи ҳанеицәажәоз, Алиона ҳанызҳтелехәаԥшцәагьы Алиона ҳабырдыр, уажәы Александра хәыҷык еилырга. Досу ргәы ишаҭаху исарҳәар ауеит. Алионагь сара истәуп, Александрагьы сара исыхьӡуп, аха сара еиҳа пату ақәысҵоит Александра. Иара убри ашкол ахьӡ аҭараҿгьы, аиашаз, акыр сазхәыцуан, уи ус схы инҭашәаны иҟасҵаз усӡам. Насгьы сара абри иҟасҵо аиҳабацәа срымадоуп, аиҳабацәа анапхгаҩцәа сымоуп, абас сгәы иҭоуп ҳәа ианрасҳәа, исыдгылеит, бара бгәы иаҭахызар ус ахьӡ бҵар ауеит, рҳәеит, избан сгәы зеихьнашьуаз, Александра иара иаԥсыуа хьӡым, арахь ицырҵо аԥсышәоуп, аҩныҵҟа иҟоу зегьы аԥсуареи аԥсуа бызшәеи иадҳәалоуп. Аха иара ахьӡ иаху ада, уаҳа угәы иахьызшәаҳәон акы ыҟамзароуп. Алиона, ба бышҟа ибзаауа ахәыҷқәа рықәра абанӡанаӡо, насгьы зегьы ишәыдышәкылома? Алԥшаарақәа ҳәа акыр мҩаԥыжәгома? Ааи, алԥшаарақәа мҩаԥызгоит, хымԥада, ахәыҷқәа ԥшьышықәса инадыркны иҳадаҳкылоит, ԥшьышықәса ашкол хәыҷқәа, аиҳабыратә классқәа, нас иара убас ҳара иҳақәлацәоу адуцәагьы ирацәаҩуп аԥсшәа зҵарц зҭаху. Иахьа ҳахьрыхәаԥшуа ус ҳгәы иаанагоит, иара аԥсшәа аперспектива амаӡам, аӡәгьы иҭахӡам ҳәаны, аха сара уи агәаанагара саҿагылоит. Иҟоуп аԥсшәа згәы азыбылуа, изҵарц зҭаху аҿарацәа. Ахәыҷқәа абызшәахьы агәыбылра адыркразы иҟашәҵои? Ишԥазаажәго? Ахәыҷқәагьы адуцәагьы абызшәахьы агәыбылра адыркран даараӡа имариоуп. Иара ҳара адуцәа сҳәоит, нас аԥсшәа здыруа арҵаҩцәа, ҳхаҭагьы уажәы-уажәы иахҭаҳкуеит, абри аԥсшәа ҳаздырӡом, аԥсшәа аҵара цәгьоуп. Убранӡа иҳарцәгьеит абри аԥсшәа, аԥсуа бызшәа, абри иҳалҵны, иҳавагыланы ицозшәоуп, аха агарҭа амаӡамкәан ишыҟоу ус сахьала иҭаҳхуазар. Аԥсшәа аҵара зынӡакыс имариоуп. Ҳара ҳхәыҷқәа реиԥш рҭаацәагьы анааиуа, иҟоуп издыруа, еилызкаауа, аха аҳәара зцәыуадаҩу. Уа акомплекс, нас ииашамкәан ирҳәозар, ицәыԥхашьоит. Апрактика аҭахуп, апрактика. Апрактика уи, дхәыҷума, ддуума, иара зинтерес имоу атема уалацәажәозар, иарбан бызшәазаалакгьы уара уахь диасуеит, уара убызшәа уциҳәоит, иҵоит, апрактика аҭахуп еснагь. Абри шьҭа абас еиҵыхума, шаҟа еиҵыхеит? Абас иббоит, шьҭа абас убыс иргьежьны иааганы аҟәыбҷа. Абар, аҟәыбҷа. Бах, бах, уи лышьҭы, ҵаҟа илашьҭы, абас. Даҽазнык ибзалҵуеит. Ари ауҳажьит ина, ари ауҳажьит ина. Мыццакын аарахәыц ҵаҟа ишьҭла, абзиоума? Ахәыҷқәа рҿын аусура сара сарааԥсаӡом, уимоу, зны-зынла иҟалалоит абас. Уажә аамҭаказ сара агәыԥқәа сымаӡамызт, шықәсык аҟара ҵуеит. Абри аиҿкаара ахәҭа санарааԥсо, аӡӷабцәа рҵаҩцәа ирасҳәоит, уаҵәы сара снеиуеит агәыԥ аҿы, сара имҩаԥызгар сҭахуп аурокқәа зегьы ҳәаны. Иара асааҭ 10, нас шьыжьы инаркны шьыбжьонынӡа убри ахәыҷқәа сахьрылагылоу, убранӡа абри амҩаԥысшьа убасҟак сгәы иахәоит, убасҟак сыԥсы снаршьоит, хыла-гәыла, емоциала зегь рыла сыԥсы сшьоит. Абри мчык сынаҭазшәа сцоит, збоит, еиҳа ԥхьаҟа ак ҟасҵандаз ҳәа. Уи сара исыхәоит. Алиона, ишыббо еиԥш, ихадароу адҵа уажәы игәыдаагалоит. Ишԥаббо? Бақәгәыӷхьоума ас еиԥш иҟоу? Акы сацәшәом шысҳәоз, уажәшьҭа сгәы хыҭ-хыҭуа иалагеит. Исыздыруам исылшо, исылымшо. Уажәы ҳақәтәоуп. Бааи. Анцәа мҩа бзиа ҳақәтәоуп. Аи, акы аныҟашәҵо аԥхьа ишәҳәала. Акы, ҩба, шәанкыл, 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 сара ҳандәықәло исашәҳәа. Уажәы ҳдәықәлоит бареи сареи. Ани ицәажәоит ҳаццар акәын. Џьыхшьома? Заҟа бымшӡо? Хәыҷык абри иахьцо сыршәоит. Уаҳа иацрымҵааит. Аҳаракыра бышԥазыҟоу? Бзиа ббома, быцәшәома? Аҳаракыра сацәшәон, кырӡа сацәшәон, раԥхьаӡа аҳаирпланла санықәрыз, нас ус сгәы иаанагон, исыхҟьеит абри сшәара ҳәа, аха уажәы абри зегь ҿыц исхызгозшәа збоит. Бгәы хыҭхыҭуама? Даара ихыҭхыҭуеит, абри аҵлақәа ҳазрылсындаз ирманшәалан. Ибымамагоу зыҳәарак инасыгӡандаз ҳәа ззыбҳәо? Ҳәарада исымоуп, уи сусура иадҳәалоуп, уажә сгәы рҭынчны уи аусура сзалацәажәаӡом. Аха абри ашкол исымоу ацҵара сгәы иҭоуп ԥхьаҟа. Аи-аи-аи-аи! Рахь уԥши? Исгәы иҭоуп, ашкол ацҵара, мама. Егьыԥшӡароуп, аха сыгәгьы шәоит. Мшәан. Абыржә ҳашнеиуа џьара иаанкыларын, иркуи абарҭ ауаа? 7 минуҭк бареи сареи амҩа ҳақәзаауп. Ҵаҟа даараӡа ицоит. Ҵаҟа быԥшит. Исҭахӡам. Избан? Быԥшы ҵаҟа. Исҭахӡам. Абри амҩа акраамҭа бгәалашәараҿы иҟазаауеит. Иахьатәи амш зегьы. Иахьатәи амш зегьы. Ус харангьы уанахәаԥшуа, узыцәшәои ҳәа угәы иаанагоит, аха ақәтәаны ацара гәхьалацәоуп. Аҳаракыра уацәшәозар, даараӡа иуадаҩхоит. Сшәоит, аԥшагьы ҳасуеит, егьыхьшәашәароуп. Ҳажәҩан аҵаҟа џьара ҳаҟоуп. Ҳшәоит, аха ԥхьаҟа ҳцоит. Ҳара иҳалшоит. Уау! Маҷӡак быԥсы ԥҳаршьеит. Ааи. Абыржәы маҷк сҽааиқәыскит. Ҳааит, ҳааит, бареи сареи, ҳааит. Аҳа, ара ҳшьапқәа шьҭаҳхроуп ҳаноуп. Аҳа. Бзиара жәбааит. Здравствуйте, здравствуйте. Сшьапқәа уанӡа инаӡаӡари? Аҳа, ҳаҳи, бареи сареи, ҳаҳи. Ҳаи, шәанаџьи. Уажәшьҭа бареи сареи ҳхы ҳархоит. Арахь иаҳагьы еицәазаап, арахь уанаауа аҵкыс. Аиаиаи, имырҵысын. А, са соума изырҵысыз? Имырҵысын. Са соума? Ус анакәха, ҳарҳәароуп. Даара иԥшӡа. Аа, мама, ишԥаҿаасҭо? Иԥшӡоуп, аха сшәоит. Аҭаԥшра. Бара ибылшоит. Ҳтелехәаԥшцәа ирмаҳарц. Абас ишәмырҵысын, ишәмырҵысын. Ҭынч абас ҳшыкнаҳауа иреиӷьуп. Илакәызгьы усҟак сшәаӡомызт, Хамидан. Сара абыржәы сыззыхио ҳәа акагьы ыҟаӡам, ҳҭыԥаҿ ҳазнеиндаз, уаҳа ак сҭахым. Акы, ҩба, аҳа, ишбылшо угәаҳҭоит. Акы, ҩба, ԥа. Науаз иҳа сшәон абри, ҳаарҳәны ашьха ҳаныҿдырԥшы, акыр сыршәеит. Сара исылшоит! Ҳааит ҳҭыԥ аҟынӡа. Оф, оф. Нас ишԥаҟоу бцәаныррақәа? Аԥсны ҳаама? Уаҳа арахь сҭатәаратәгьы сыҟаӡам. Уаҳа сҭатәараны сыҟаӡам. Банкысыжьӡом, мшәан. Абыржә ҳааит, абыржәоуп санақәтәаз, макьана сшьапқәа ҵысуеит, сцәажәаратәгьы сыҟам. Аиашаз, абрахьынтәи уаныԥшуа, усҟак ишәарҭамызшәа убоит, аха иара агәҭаҵәҟьа уаангылан ҵаҟа уанылаԥшлак, даара ишәарҭоуп. Зегь сылшоз џьысшьон, аха ари даараӡа ицәгьан. Алиона, иааизакны ҳныҟәара ацәаныррақәа шәбызцәырнагеи? Иҟоума иалыбкааз? Иахьа даара сыԥсы сбыршьеит, иҭабуп, иалыскааз ҳәа алахҿыхра ацын иахьатәи ҳныҟәара зегьы. Исцәыуадаҩхеит акырӡа, исцәыуадаҩхеит абри аԥсуа маҭәа сышәҵаны, ауаа рыдгалара, рфотосахьа ҭырхырц. Аха знык аҟара исылшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ашәара исымаз, аҳаракыраҿ ашәара исымаз, уеизгьы исхызгахьаз џьысшьон, аха исымазаарын. Уигьы сахысит, анцәанырра ӷәӷәақәа сызцәырыргеит, Афон ԥшӡа хыхьынтәи салаԥшыртә алшара сышәҭеит, иара Аԥсны ақалақьқәа Тҟәарчал анаҩсан зегь реиҳа бзиа избо қалақьуп Афон ҿыц. Алиона, даҽазнык бақәтәароуп? Мап. Уи сақәымтәар ҟалап уаҳа, избан акәзар, маҷк сацәшәоит, агәрамгара сымоуп, уеизгьы сацәшәоит. Алиона, иахьа еиуеиԥшым адҵақәа быдаагалеит, бшәара алакҭагьы бҭаҳарԥшит, бара зегь ҿиарала инабыгӡеит, ус анакәха, ҿыӷәӷәала ибҳәар былшоит. Сара исылшоит!